Yazi bantu bakithi abansundu lento yokuduma kabi njengabadlwenguli hayi asiyekeni bafana ngoba into eyenzekalayo idicilela phansi isithunzi sethu thina njengabantu abamnyama njengabantu abansundu enesiyaziwa ukuthi singondlovu yangena enimasithi hlangana Zulu siswe sisho ukuthini kodwa uma ngabe kuyithina esenza izinto ezisinaks obani abazovikela leli izwe hayi bafana siyekeni lonto leyo hayi angithandi lonto leyo labantu abenza lobubi bokudlwengula izingane zethu ukudlwengula imindeni yethu oma bethu odade bethu abashana bethu nabo banemndeni abanye babo imindeni yabo yabavikela iyekeni lonto leyo isizwe sabantu abamnyama saziwa njengesizwe esihloniphayo esihloniphayo kwasona kodwa uma ngabe kuukuthi ithini esithi phambili masosha esiphehla udweshu obani abazogada lelizwe nesizwe esiholwa amakhosi ahloniphekile sithi izizukulwane ezizayo asibe njani bengingayazi le ndaba kaCwecwe kodwa ngokuyilandela ngagcina ngithola ukuthi okay lento isilele umthetho nomthetho waseNingizimu Afrika hayi bafana udlala ngathi lento yamabhayili ayiphele manje akuvele kubuye isigwebo siqinile amanye amazwe anegwebo zentamo why la omunye uzothi ngoba izwe lethu likhulekile iyona ndlela yokukhuleka lokuthi kudlwengulwe izingane zasemakithi njengamanje kuzobe kunama march left and right kukhalelwa uCwecwe nabanye abambandakanyeka ekudlwengulweni noma ekunukubezweni sithini ngesithunzi somuntu wakithi sithini alomuntu lo noma lo thisha omkhulu odlwengule uCwecwe eMpumalanga yeKapa sithi inkantolo yenze njani amthetele ngebhayili kuba siyabona kukhona abamvikelayo kusasa mase kutholakala ukuthi unecala bese kuthiwani nakithi bantu abansundu sayivikela imgulukudu esizalayo nezizalwa nayo idlwengula izingane zabantu beyibulale ngapha nangapha umthetho besuthini besuthi no guilt hayi nomthetho wakithi hayi awukho right angithandi lonto leyo asiyeke ube sidicilela phansi isithunzi sethu siphakamisa isandla sithi umthetho uqine phansi ngabadlwenguli phansi phezulu ngogwetshwa kwabenzi bobubi phezulu one love izwe lethu malibumbane lilwisane nemgulukudu nama hooligan ayire